Soy el Dr. Sibelius. Provengo de un estirpe que se ha distinguido por el vigor de su fantasía y el ardor de su pasión. Los hombres me han llamado loco, pero aún se ignora si la locura es o no una forma de la inteligencia más elevada. No poseo nada más que un tesoro invaluable que se reduce a mis sueños. Los viajes son como los sueños, una especie de páginas en blanco que se van llenando de imágenes y de pensamientos que dibujan sus siluetas, a veces poco claras, pero llenas de misterio y de esperanza. ¿Qué sucederá? ¿Qué nuevas cosas he de encontrar? Son siempre preguntas que surgen y de las que nadie sabe sus respuestas con certeza. He tenido la fortuna de viajar tanto como he soñado, y aunque soy un afortunado al conocer las montañas más altas del confín del mundo y los pasajes submarinos más misteriosos, debo reconocer que mi memoria me traiciona algunas veces al intentar recordar detalles como, por ejemplo, mi edad. Es por ello que he decidido detener al navegante en este sitio y comenzar a escribir el libro que conmemore mis recuerdos sobre lo que algunos han llamado los seres que nunca existieron. Yo lo llamaré Animalario, el bestiario del Dr. Sibelius. Huesos. Ah, mi querido amigo, es el último de su especie. Tuve la fortuna de adoptarlo antes de que fuera exterminado por una de las especies más nocivas que ha conocido el mundo. Dicha especie acabó con todo su hábitat, plantas y animales de la gran extensión, bautizada por la sabia Remedios Varo como bosques rodantes.
En este mismo territorio convivían varias especies caracterizadas por su ágil movilidad. Entre ellas, el famoso monociclo o macaco Rodans. Los monociclos son una especie bastante vivaz y juguetona. Pareciera que son infantes durante toda su vida. La única manera de darse cuenta de su edad es observar la llanta de su rueda, la cual con los años se oxida y hace un rechinido tan fuerte que ni ellos mismos lo soportan. Viven en la copa de los árboles y tienen un apetito tan voraz que comen cuanto fruto o cosa semejante encuentran en su camino. Eran los reyes de las alturas en los bosques rodantes. Ah!
Thank you.